channel phaibedi sarik jorani tinni sarik jorani kothoma kaham tini norno bwskango ang saikhnarano phaibedi live o kwrwngdi jotono no phaidi chung khabaksa palbaksa ke jotono support khlaina phaidi tini first time tini YouTube o live ang tini puila khlaio tei sana thang ke ani tini no hoite sorry tini uskang no hoite live khlaiman ka ang kai live uskang o je pro khlaiman pro mane 50 subscriber to nawo han pano mane khlaiman liya tini siming ang check khamne tabu khlaiman ka han bagen tabu ang live o ma phai ke narni bage phaidi joto khani kom no joto no share khlaina phaidi noro comment khlaidi norok no ang nasingui tongo hello guys, hello everyone, hello. Haken jotona narna ang lam songnai nan mon bati bai khai he ai khaye welcome ne faidi guys faidi tam khorsa pan phaya ko hello everyone, have a day. Have a day, hello. Hello guys, have a day. Ane katar YouTube channel nong ni khani kok no share khlai di ang narong no je nong ni tai question sungna sungmani bukhani kok be no share khlai di ang narong no tere reply na chai tong nai phaibe di mala faguna chana phuruke thangdi chalai rok thangbai di ha wow nula be khai tong khoi nge ba yang YouTube ha ka de hata kha pai khai thangdi chalai rok thangbai di mala faguna chana phuruke thangdi chalai rok thangbai di hello narno bible ni kothma kaham narno sekhnar a hello narok khnai thane ani video nai tangne pulai sing paithak gara narok no bebak kathar kai tor ni kothma kaham narno ang sai khnarnai narok je sumsago klubjak tei hamela o himjak narok o kothma khnai kai narok kha kachangnai kaitorni kokse kaham no khna kai ang narno sai khnarwana Thai khnana ang tabo kaisa abo hangke bremasa poito khlaimani kok obo hangke ang koge pulan siming tongo 24 ni siming ang pornai khnai tangne pulan siming paithak jara ang 24 ni hoite pura thangnai 30 jara thang ang pornai khnana khnai tangne jisu aro ni kutule turdoli ganani amchayo thangka bono khungsao kasaika bono aro tongo hne khoroksano phano saiman jatike bo tongna naimani haifano bo nukjak yaoi tongge manliya
Burima khoroksa tongmani bini bwsajak mwtai hamya kolobjak Jisu ni kok khana kheno bo phaiwi bini yakungo klai phaikha. E burima buini boroksi Syria ni Phoenicia hao achaiye bwsajikni bisingni mwtai hamya no rwklai jadi hinui bo Jisu no koikha. Tamo khe Jisu hai hinui saka bwsarok no swkang charwgrana na bwsarokni chamung nawi swrok no lwklai rwma chaya. E burima hai hinui saka hodasa swrok bo bwsarok chama bara hao klaima no chao. Haikhe Jisu bono hai hinui saka omo twi kok sama bai nwng nogo thangdi hinui nasajak no mwtai hamya yakarwi klangkha. Haikhe bo nogo kiphilwi thangkha bini bwsajak no riya no rokojak nugwikha bini bisingni mwtai hamya soi no bono yakarwi klangkha. Hingkhe bo to aswngmo tei tongo elmo kwthar polma bising kaitor hamari tongo amen. Hingkhe norokni bagwi ang khana bo haini haitaisa live o phaiwi kaitorni kwthar bible ni kok kaitorni kok no ang torno sai khwnarwnai. Je jara ani kwtal subscriber rok norok please khai tei Jisu no hamjagwi tongkha khai norok ano subscribe khlaidi tei ani full video ni tapokdi like comment share khlaina tapokdi. Aswk norokni bagwi jotono no sari kaham.